Amma ba'du, hai saudara, dengar berata sekalian, Nabi Ibrahim yang mulia teringat kalau fikiran, terfikir di dalam dada saleh sona hamba Tuhan. Hanlun tu yang negasih yang lebih ni balun tuan, yang lebih tan mulia ubak yang na makhluk Tuhan. Lempi ulun turihana yang papa ni balun tuan. Menan fikir yang mulia dalam dada alaihi salam. Tadkalanya wahai akhi Tren Jibril kenan datang. Terus kenan Tren Jibril salim neberi laju rijang. Nabi seud salim Jibril neyu duk lesinan sajan. Ya Nabi Allah kun Jibril salim Rabbi khaliqul alam, yang lebih tak nata turi nyan ke Nabi Muhammad Rasulullah, Nabi mega akhir zaman, yang lebih tak genasi Rabbi ngan barang ri makhluk Tuhan. Tema yang tan lebih papa ubak gatalon pegaban, nejak jinawa kedeh legan ubak bukit nan Kanaan. Ada bukit ne sampo sinan sidra hamba Tuhan, yang tak papa ni bak gata tak rupa pakri macam. Nabi dengar menan haba yohnya sigrana berjalan, terus bak bukit kenan nejak. Pucak laju rijang, ada pucak terus le sampok neng yang sidra hamba Tuhan. Ada badai ada dua sidra hana pada puja Tuhan. Raya panjang han pua pegah limang redoha panjang badan, ban menghadap dengan Nabi salim neberi laju rijang. Abid seun salim Nabi neyu duk lesinan sajan. Nabiullah tanyang sigra sonan gata wahai taulan. Hud ane baril ane sam anak Nuh alaihi salam, nyan ke nama ulun tenyo digata sawa gerasinan. Nabiullah leharitawa ulun sidra hamba Tuhan, urang fakir ulun tenyo lonjak kena ubak taulan. Temajina ulun lakian pejamai ulun tuan, beri makanan pua mudah namakan sama jina rijang. Menanakan le Ibrahim hanan tem ne pegahnan, abih dengar menan haba laka doa ubak Tuhan. Ya ilahi wa ya Rabbi, beri rezeki kelun tuan, makanan yang lam syuruga beri ke hamba wahai Tuhan. Banlih abih laka doa terus le sigra kenan datang, makanan dalam syuruga kenan teka sabah hidang.
tutup hidang sangat indah metatahmu tu manikam dalam hidang pet boh ruti temon lagi 7 macam 7 bagi temon ruti han pu akhilun pegahnan minuman pi 7 bago ban sinara lazat han ban yoh nyan makeun leban dua lazat rasa hana lawan makan minum yoh nyan laju ucap syukur puja Tuhan alia makan nyan bandua marit ma alaihi salam makanannya walain hana lam syuruga kena datang menanekun yang mulia abid ma jawab rijang hana lain yang pajuhnya nyan ke asa syuruga 8 ubah Nabi abid tanyang pat gampung hai hamba Tuhan seud Nabi pantai sigra gampung hamba di Nanggro Syam di gatapan gampung Nanggro taharito baklun tuan abid malaju seud tengah laut wahai taulan saboh pula di tengah laut sinan tempat kediaman seud Nabi laju nekun taba ulun wahai taulan tabalun gampung gata jauh rupa pakri macam jawab abid masih gerak pakri lun bagata taulan ejit gata tak pergi di atas ia tak berjalan karena laut luas sangat longan hutan hana lawan masa Nabi Nuh pegat bahtera red mata beliung kenan leher toton golom sampo troh bak buma beliung lam menan abid necalitra seud sigra alaihi salam menyataba oleh gata tente hamba jid berjalan Nabiullah menan kata abid malam kalam menyamenan hai saudara cuba kata tajak kenan bak bukit nasaboh guha tamang sigra troh udalam saboh rimuang di sinana sangat raya hana lawan panjang tubuh 5 redoha babah luah misya kulam mata jihu mejerlah 2 redoha manyang badan ji dumpe lenga buma longan gigaw misya galang mehantu kejen tak pandang jet ngan lentuan tak berjalan jet tajaat ia laut mehantu kejet tak macam Nabi dengar menan haba nejak sigra ubah bukit nyan dengan abid jak serta ele sigra bukit manyang hingga trole atir bukit marit abid timayuh nyan
nepelema pintu guha jale sigra gata kenan Nabi nejak laju sidra hingga sampai bak guhanyan terus Nabi bak pintu guha rimuang teka laju kenan deji dengar suara tapak rimuang jijak kenan rijang tak rupa hebat raya Nabi sigra deji pandang yonyan rimuang kemeng dumpek Nabi marit laju rijang ubak rimuang nekun laju beka musuh hai binatang Hanku takut kerayakah betat babah lagi kulam betat mata husang apui betat gigawatam segalang mehanka pateh banku pegah kahku sumpah jino rijang jino laju ku serapa ku mesempena ubah Tuhan ku melakai bahadarat baik selamat berangkajan hingga terus bak anak cucu han sigama temeng senang pun jinakan terus kiamat han selamat hai binatang rimuang dengar sabda Nabi merendah diri laju rijang rimuang sujud ubak Nabi cum di kaki alaihi salam serta jikun ubak Nabi han berani ulun tuan ulun dumpe atia Nabi lon jadi oleh Tuhan lom ngan beri ngan rezeki berkat Nabi alaihi salam dengan berkat tapak Nabi beri rezeki ke lon Tuhan pane ulun na berani akan Nabi ulun lawan Nabi dengar menan habala ke doa kerimuangnya Nabi mohon bahadarat berselamatnya binatang anak cucu berselamat terus kiamat dalam senang beiktin dia mengura-ura anak cucu si kalian serta mudah ngan rezeki kejih negeri oleh Tuhan lianyan teman Nabi Allah laju pantai le neriwang